Tere, mult küsiti tihti, et millised eestikeelsed raamatud ma soovitaksin. Ja see on raske valida, sellepärast, et niikuinii ma ei loe hästi palju eestikeelseid raamatut, sest mu emakeel on inglise keel ja see võtab, ütleme, topelt aega lõpetada. Aga ma olen jõudnud lugeda mõned. Need on mulle, näiteks see raamat oli kinkitud mulle Valdur Mikita käest Eesti looduse kannatuste aastat. Nii, et minu meelest Valdur väga huvitav kirjanik Eesti kontekstis, et keegi kunagi ütles mulle, et eestlastel pole filosoofiat. Ja kui ma loen Valduri raamatut, siis ma leian tegelikult kõik eestlaste filosoofia on kaante vahel. Et tema kirjutab tegelikult need nagu sügavamatest mõttedest, mis elavad, ütleme see kollektiivses Eesti meeles. Ja ta teeb seda nii mõnusalt, poeetiliselt ja see on väga kerge ette kujutada, ta istub kuskil, ma ei tea, maal, oma pliiatsiga, paberiga ja need mõtted hakkavad voolema. Ja õnneks ma olen nagu temaga paar korda kohtunud, rääkinud ja ma mõistan, et ta võtab oma tempo nüüd raamatutega, ta ei kiirusta ja see on ka annab selle nagu tekstile nagu mõnus rütm, mis on nagu tore leida tänases maailmas, kus kõik on kiire ja digimaailmas. Et see on kuidagi nagu postkaart teisest maailmast ja mulle väga meeldib eriti need peatükid, kus rääkivad Läänemere soomlastest ja metsast ja identiteedist. See oli mulle väga huvitav ja ma olin väga nõus sellega, mis ta oli öelda. Nii, et see on raamat number 1. Ja raamat number 2 on kahjuks välja müüdud. Ja see on mingi kord põhjus, miks, et Vahuri, Serafima ja Bogdan on välja müüdud, sest et see on raske öelda, aga Vahur suri mais ja see oli väga raske ei olla õige sõna öelda, mis tunne see tekitas, et Vahur on augustis sündinud ja mine novembris oleme samu vanuseid, aga mina võiksin öelda, et nagu palju andekam kui mina. Et kirjanikuna ma olen nagu hästi mänginud selle violit, et ma mängin oma lugu, oma häälega. Aga ta on niisugune paindlikumalt ja ta on nagu nii laia perspektiiv autorina ja nii hästi lugenud autor. Ja see on väga suur kahju, et ta ära läks. Aga Serafina ja Bogdan ma tunnen teksti väga hästi, sest ma toimetasin selle ingliskeelne versioon. Nii, et see on üks raamat, mis ma tunnen väga hästi. Aga ma olen seda hiljunud sisse ja ma olen näinud, et siin on ka hästi lihtsalt ägedad mõtted, hästi loov inimene, kes kirjutas seda nii. Ma võiksin seda Oitsengu äärel ka soovida kindlasti, aga ma valetaks sulle, et ma ütleksin, et ma olen terve raamatut lugenud, ma poole. Nii, see oli Vahuri raamatu ja kindlasti Vahur Jao ma sooviks, et te loeks tema raamatut. Kolmas on Tüdrukune Eia uusi raamat ja see ka lugesin algusest lõpuni. Mis ma võiksin öelda? Lihtsalt oli väga huvitav lugeda seda raamatut. Mulle meeldis kuidas ma võiksin kirjeldada tema autori. Ma ütlesin sõprale, et kui Eia kirjutab, see on nagu pulmetort, et nagu igas paragraafis või lehekülges on erinevad tasemed ja see lõikad läbi neid tasemed. Et see, kuidas need lood on nagu ehitatud struktuurilised, on nagu nii erilised või erilise maitsega. Ja ütleme ausalt, et mehena, kui ma räägin tüdrukune, et mehena, kui ma olen märkanud, kuidas mehed kirjutavad raamatut, on see nagu tegelane, kes nagu läheb kuskile või teeb midagi. Hästi nagu horisontli
horisontaalne pilt. Keegi nagu läheb ja tal on see nagu sügavust näitab sulle nagu pikem nagu mosaiik või terve pilt. Ja selles mõttes ma nii nagu austan teda autorina ka, nii nagu Vaur oli nii andekas, et see on lihtsalt asi, mis näiteks mina inimesena kunagi ei saa kopeerida. See on võimatu. Igal ühel oma anned ja tal on oma anned. Kindlasti mulle meeldis need nagu tegelased raamatus, mulle meeldis see lugu ja mõtlesin hästi palju asjad, mis on raamatus sees, vastab tõele kindlasti. Lihtsalt mulle meeldis ja lõpus ma võiksin öelda, et mulle lihtsalt meeldib, kuidas see nagu tunneb käes. See on ka üks asi ja ma tean, et on ilusad nunnud, väiksed peatükid, mis on nagu kiht. Ja siis ma võiksin pakkuda ka 2 meie nagu kirjastuse raamatut. Üks oli Minu Kuressaare, mis ma lugesin läbi täna hommikul. Ma ei taha öelda, et Melle on geenius, sest see on nagu nii ülekutsutud. Ta ei ole ka geenius, aga ütleme nii, et ta on nagu väga tark naine. Ja ainult väga tark naine saaksid selle raamatut niimoodi kirjutada. Ja ta ütles, et ta kirjutas seda, et 6 kuud võttes pool aasta ja see sai valmis. Ja see on nagu nii hästi pandud kokku. Ma tahan nagu, mõtlen nagu õmblemisest, aga nii hästi tehtud. Ja ma väga soovitan seda. Ja siis oli Eppo raamat Väike müüga. Ja see on huvitav. Eppo on nagu alati olnud suhteliselt nagu ülivärvilised sõbrad ja tuttavad nagu kuskil kas Süda on ümmarguse raamatus on üks tegelane Harri Hommik ja siin on Väike müü. Mulle meeldis see raamatus oli kuidagi nii lihtne, et see oli vestlus 2 inimeste vahel ja see on nii lihtne lugeda. Ja aga tegelikult, mis mulle väga meeldis selles raamatust oli need arhailsed mõtted, mis tuleb nagu maaeluga, mis on, raamat on täis nendega ja see ei pane nagu kohe tähele, aga kui sa oled näiteks välismaalane, siis sa paned tähele, et ahaa, sellepärast on nii mõtlevad ja sellepärast on nii terve mentaalsus on kuidagi teistmoodi ja siis selles mõttes ma võiksin nagu lõpetada, et need raamatud on kuidagi sarnased, usu või ei usu, et Eesti looduse kannatuste aastaid ja meie talu elu, nemme nõuanded on kuidagi sarnased, et need on täis nagu tarkusega, Eesti tarkusega ja siis oma nagu moes, see on ka filosoofiline raamatus võiks öelda. Ja siin lõpeb minu soovitused ja ma soovin teile head lugemist.